pendek ya ke master in economics. Bat ngapat hadian mengadap ban pendek ya ke training. Pulit hadian mengajoin pulit hadian analyzement. Ngasa room for Northeastern University ban pendek ya ke master in political science. Henry ke basutran parlok kalomba. Hagiri kisi kei ke berkenan ya ke musim ke jalan kalomba. Bilang sibuk ki parlok kitumi. Ki bangilai kelu aki por ki bangirang pulih. Dan lagi ki bangi kelu aki por bangirang pulih. Apa government boys high secondary school ki parlok ki jalan. Dan lagi kum Iba Matthew, iba yang pulih lang po St. Anthony's College. Idan patuloy pat kiparlok ibang itulo apo Nehru. Ngilay lang parlok agad saka pulih. Kadjaka kabangiyo ikajing sineng kajing crown, bat kajing kain, bat kajing nang kajing star. Ngilay kelu, ngilay syonglang ya ke kelas. Henry hadian lagi pong sinem. Kabasotan kalomba. Hapo kasyatri, juga Voice of the People Party. Minta niadan lang. Bat amgon jing artatin, baka jingwan snok tilang, jong ki samlarang ba, ki reurang ba, ki bedon ya kanongren ko baskem, ki banget ya kanongren baka Voice of the People Party, kabu Ahmad jong ki pa, nganget skem, baka lawe jong ki kajala ni, bat jong ri baka dong katran ka jonga baka jong ki, kadon na ki masngan, bat ikni lagi, baka Muslim, baka Voice of the People Party. Kan poi ban bat lu lakam sisa hakani ke jalan ketari ke thong jo Voice of the People Party ban nget scam don sibun ki samnarang ba kantai senrang ki longpa ki bedon buron ki bedon akor bat ki bedon ya kan nomor ke scam kenwan ban penyasno ban Voice of the People Party ngasodran hakajingren ke jongi ba Matthew yang ngalaton ki akan ke jing anglut lakam slam ban ngam sa ni kajili politics Henry kibon na kijing te keja namar balai namar ka politics kumbagalong pada Arslan Mensua desa ni kipopos na nilai i baka politics sa kajela ni kalong ka politics ka bagi brio ki babhan ki don ya ka jibat man sakriro ya ka emlang kasalang ya ka riba ka jatman rio kibabon kim kwa bangam sa kajili lapin isi ya ka politics hadu ba ngim kwa ba ya keren ya ka politics hakay emlang kasalang ni ngim kwa ba keren ya ka politics haki kamra jikai lane haki ye kisah kijungi lane haki jagatri kijungi nilapin sediudur ya ka politics klamda sotu opat parlok katari ka but jom kita kibakwa ban yonong limba ka politics ban be ikibrio kibabha kibrio kibabet bakit umkwa pangam sa kajili politics dagbayong the politics is a dirty game ka politics kalong kabajabo pai ba nga kubur bah kita kisnem bat hadu kita haki babun ki political party ki babun ki nongilam ka politics kadai kabajabo hene ka Voice of the People Party kami sakmat banong ngin penggala kampung yang ka jing so bakla ka bakum kata ngin penggala kampung yang ka politics sa ka jela ka ni basay sin pat ngin pedi bakum ka jaj rio ka banget haka hot ka sikitien ngin man rapat yang ka politics kum malabu nadu umin barin kata ka dai ka jing anglut jong ka Voice of the People Party na sopen pada banai ka jing khulai na kata jo piwe ki pada belawan seri kelempung hapo kecingewir jong Voice of the People Party pai ba ngangit scam ba kajingwan jong pi ne ka jamiat ke monata kadai ke ba don lupa ka mensiam ban kerjaan yang Voice of the People Party dedam dei pai ba bala don pat ki bala je ke ni nanti berwan mensiam ya kajing percaya jong Voice of the People Party ki bala se hagi ski beradab idang don kajing artatian yang ngetskan bakani kali kapur kani ni kasi kabangin pensyan hakmat jongpi pai ba bang ngetskan baka Voice of the People Party kat syaba galet kambet yo sembai bat ni bet yo sembai ubabha bang kri lati yo sembai ubangi bet nagalian jo Voice of the People Party on ha kita ki kindau ki basbo bat ban seiru yo so ubabang ubatian Yakba, ki longdien, ki mandien, ki jonga, ki jompi,
kinyo ban kait, kinyo ban bam, kinyo ban yonong. Naka-AKA baro, kabanga ban mapi, minta nile. Kata ni, ka Voice of the People Party. Pai ba, agni kisi, ka Voice of the People Party, na suka ban terkenal. Kadai ka political party, ka badang kelentam. Na ki political party baro ka badang hapok ke jala kasi. Ngamong tang ka badang kena. Namar balai ke dia inti kita ka parti ke jui, kadang long tang ka ars nem tam. Henry ka baswantana kalong ba. Ka Voice of the People Party, wat nada. Kadang ya tang ars nem tam dia inti kita ka. Henry ka dia political party, ka bala sotiet, haman la ka way pa ka way kesenong. Hapo ka dia ri kasi ka ba it ka jonga ba ka jongpi. Kata ka dia Voice of the People Party. Henry niong kum ke parti ngenam suhun tang bagan sotiet ak kesenong kitau. Henry ka jingan lo ka jongi kalong ba. Ka Voice of the People Party kana strong hapo ki download pa ki mensin. Jong way pa way, but ka way ka nong senong hapo ka ni kasi ka jonga ba ka jongpi. Kata ka ni jingan lo jong Voice of the People Party. Ki ki babha kinwan. Ki bagila opportunity baros kata kinwan bakin orong. Batai ba kita gila balon. Lada mapi kita ba pipai da pipai ka judicial ka barat ba sa Voice of the People Party. Hoy pada kidan di political party kelasan hani ka jelas ni. Kidan di political party kibla seng ki ni suara ni e ke jiwa ni. Kidan di political party kibla seng marsio e ke jiwa ni. Kidan di political party ru apa ke jelas ni. Kita di parti ru ni kibla seng ni ni e ka jelas ka jom. Kidan ru kibla seng life power license dan menta. Dan kibla seng katsan arpos dan menta di political party. Yei bakundo kalau penduk tiak penduk dem. Ya kita ke political party bersinsar dan propose dem. Apa kejelah ke sini. Oh kalau penduk tiak penduk dem. Ya kita ke badan hak bor ban sinsar don bor. Halor jonga bat jongpi. Ongi nak rensan ya election ini si kita mentan. Kidon ki kertong ki bawan su pada ban pan ya ke jingkesan ban ong tu jet ya balong. Ulah mereka MP ke jongpi. Mereka bersoal. Nak kita kirensan. Kiong pada kiong ba. Ngin sensar halor jongpi. Kata kali ke jimat ke jongpi. Makin wan ban sensar, tam ban sensar. Ne ban sensar donbor halor jongpi. Mereka Voice of the People Party kamong. Bangin wan ban donbor ban sensar donbor halor jongpi. Mereka Voice of the People Party kawan sapi pada balong pada. Ai lahat ini ngin sakli nak kata jompi. Kata kali kita player, apa yang Voice of the People Party berkuai bagi political party. Kuai bagi political party. Kioi ada politics takalat ban pinjolong yang lebih silat. Ki ada politics tang ban peneruspa yang lebih silat. Ban pinjolong yang kibahayan bahasan. Ban kita kibahasan nak jompi. Dan mereka Voice of the People Party pada kamlong kumta. Ini syakmat kalau kan nongkrem teruskan. Ini syakmat om mentenus pak lagi Henry ban IT yakni kakam sakri nak tahu pada ini kemen namar balai kemensiam ketungi kemen halangi ibu pada upai berwai kejikisan yani hoi hakijian itu tingkum ke parti berkam tama kejian itu ketengah pak mulai hakijis sedang kejian itu ketengah pak mulai ban pan kejikisan nak pada langsung sedang nak takni election MLA Arajar Arpulan. Pada kibun, idon lagi political party pasensar apa kejalan ini. Kita so donbor, bagi kita so respa. Kita petpo, yang Voice of the People Party. Bagi kita yang kumni, yang ke VPP, nak kita jongki, kadai very poor party. Kata kadai petpo kadai very poor party kebangun, ke party kebaduk. Kata lagi jingkran dan ketepi. Henry nak kalian ngeli ngong. Ngimso AA. Henry hang jingsia kita kerennya ke jingsia. Walau lagi kerennya ka badan po ini. Henry kali ke jingsia. Maka Voice of the People Party pada kali ke party duk. Bagian kemen ladang ilongsa ke party ke baduk ru. Namar ka jing anglo ke jongi kalong ban penerus pa pada. Compare dengan ke party kalong baduk. Henry ngin tresiton. Ban kentiu ya kejela katini kenang mo pai ba no senang untuk kejela katini onom long pembalong nenta o kisensar
ki parti hesta pada PMI kini berkai dan ki klur sekiwei pagi jela di dalam mana yoi kumno kini berkai ya ke pisang nagari ke jela ke sini sekiwei pagi jela dan ki klur kini ki parti ki beruspa Henry Petpat ya ke kerdan ke jela ke sini amdai baong mengapa break starwell marbanyang amdai baong ke voice of the people party Henry ki khana samari bala pendi daga sarkar India bagi wei bagi independent agency ki balom bagi bawa tintep ya ki jingong jiman jo ki jela apo kerui India sosi pada bak soleran bagi jela ke tuli kade ke jela ke wei ki jela ki beduktam apo kerui India om takata na ki than lam dingi ngilong ke jela ke beduktam pada ke voice of the people party kong melele madep ke parti ke lagi kamat long ke parti ke beduk Henry ngendem pelong ya ke jela ke lagi ke beduk kata ada ke thom jong voice of the people party Henry play i pai ba ki political party ngalingo kidang dang ke portang sistem kitang sistem la pilek sesor pinsoi i ya kata ke office building ke lagi ke bahe ien pagi tulan om padon ke building ke basna kata ke office building jong kita ki political party ki bal simsyar halor jonga ban jongki pai ba ki ba kum kita ki political party ki kuat ki ba penrus pa tang yang party ki suki ki ba penrus pa tang yang lagi kan ba pai ba ban unang jenjar dan unang linear de nama kita kedau nagaliang ke sungi ong bagi kerennya ke development ha ke jelas ni ngajuang kat sabalik long balai ke development bentar ke jelas ni ke development ke don Hendak siap ke development ke Makumbo ke dalam lapor ke jalan ini. Nama yang ini kekentian development. Laju pendokam ya ka ban translate ya ka stil kasih kum ke Roy Kepar. Ngom balik kemdan ke Roy Kepar. Apa ke jalan ini? Kedon. Kajingnya biar kalau tangkan ni apa ya? Ubar Roy udang tangkan dia. Bat kila ada Roy tikena itu. Henry upai ba ubun. Usuparsa hadol ini kisi ki pemerintah. Kata kadai ke development model kepada mahapok dari ke jalan ini.